Шупашкар чи ырӑ хуласен йышӗнче. Хальлӗхе вӑл Мускав, Санкт-Петербург тата Якутск хыҫҫӑн тӑваттӑмӗш вырӑнта. Анчах ку кӑтарту кашни кун улшӑнма пултарать. Кӑтартӑва вара пиртен кашниех витӗм кӳме пултарать. Ҫак акцие ҫӗршыври общество палати пуҫарнӑ. Ырӑ ӗҫсен марафонӗ ятлӑ вӑл. Унта хутшӑнас текенсен добродела.рф сайта кӗмелле. Регистраци тухнӑ хыҫҫӑн унта пилӗк ырӑ ӗҫ тума сӗнӗҫ. Кашнине тунӑ хыҫҫӑн ҫакна ҫирӗплетекен сӑнӳкерчӗк ярса памалла. Хальлӗхе Шупашкарсем 24 ырӑ ӗҫ тунӑ. Рейтинга чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Кӑтарту кашни кун улшӑнма пултарать. Хальлӗхе ҫак акцие 167 хулари 5000 ҫын хутшӑнать. Вӗсен хушшинче те ҫӗнтерӳҫе палӑртӗҫ. Вӑл Раҫҫейри кирек хӑш хулана кайса курма пултарӗ.